Bienvenidos, bienvenidas a este nuevo podcast. Iba a decir este nuevo capítulo, pero es que es el primero de todos. Bienvenidos a La Areira, esta nueva radio propia mía, en formato podcast que he decidido sacar, donde, bueno, ahora os voy a ir contando un poco lo que podréis escuchar y ver por aquí, porque también va a estar en formato visual. Y nada, la verdad es que ya tenía bastantes ganas de sacarlo, así como, bueno, como ya lo he presentado, se va a llamar La Areira, que quien no conozca la palabra significa como chimenea en gallego. Me lo comentó una amiga gallega que tengo. Desde entonces es la única palabra gallega que he conseguido que se me quede y que por algún motivo me gusta bastante. Y aparte, para este podcast me pega bastante todo el significado de la hoguera y de estar en casa tranquilamente con la chimenea encendiéndola y reflexionando. Porque básicamente en este podcast lo que vais a poder encontrar va a ser yo hablando de mis reflexiones, de mis ideas que se me pasan por la cabeza, que no son pocas, son bastantes a lo largo del día. Y, y básicamente voy a ser yo hablando de mis reflexiones varias y poniendo música. Lo vamos a alternar con música. De momento no voy a seguir ningún orden con la música. De hecho, hoy he elegido así como canciones que estoy escuchando en bucle bastante últimamente. Pero no sé si luego en un futuro habrá directos en los que sean solo de un artista o de una temática o no lo sé. Me voy a dejar fluir bastante en esto. Lo que sí que tengo claro es que va a ser un formato podcast en el que estaré yo hablando y lo alternaremos con canciones que iré poniendo. Y luego además, para el formato visual, que es, pues que lo esté escuchando no lo va a entender mucho, pero para el que lo esté viendo ahora mismo solamente ve la portada del stream, pero para el formato imagen, a la vez voy a estar jugando a este juego que se llama Oxyton. Es un juego muy tranquilito que me lo crucé por Steam y me gustó, me lo compré, me costó un par de eurillos, algo bastante barato, no sé cuánto fue, pero recuerdo barato. Y es un juego que juego de vez en cuando así, cuando me apetece como distraerme, pero no quiero pensar. Entonces, precisamente para este directo me parece algo muy guay porque visualmente es muy chulo, da mucha paz, es un juego que tranquiliza un montón y a mí no me genera el tener que estar pensando y por lo tanto afecte a que cuando lo que quiera hablar y a mis palabras que me corte por pensar o haya silencios o lo que sea, sino que va a ser todo mucho más fluido porque lo vais a ver ahora que no me implica pensar para nada, es algo que puedo hacer automáticamente las dos cosas a la vez. Entonces nada, no me voy a enrollar mucho más, para los que lo estéis viendo directamente me voy a poner a jugar ya y para los que lo estéis escuchando y viendo, pues nada, como he dicho, yo me llamo Pablo, por si alguien no me conoce, y tengo otros proyectos, he empezado otros muchos, pero en este básicamente vamos a reflexionar. ¿Sobre qué vamos a reflexionar hoy? No lo tengo muy claro, porque una de las cosas es que no me voy a preparar mucho los podcasts, va a ser más lo que vaya surgiendo en el momento, las inquietudes que tenga ese día, pero hoy antes de nada quería como empezar a hablar del podcast, porque precisamente una reflexión que pensaba antes de empezarlo es cuánto tiempo llevo para sacar esto, porque lo hablé con Rubén hace ya bastante y la verdad es que no dejaba de posponerlo y pensaba el por qué lo había pospuesto tanto, ¿no? Y al final era un cúmulo de cosas, pero pensando mucho antes, me he dado cuenta que uno de los motivos principales era el, por un lado, intentar hacerlo perfecto y el tener como la idea clara, el intentar buscar el momento perfecto, pero a la vez era como el miedo a que saliera bien y no me diera tiempo a hacer todas las cosas que tengo en mente. Ya me iréis conociendo, pero soy una persona que se le ocurren muchísimas ideas, por ello también este podcast, porque muchas de las ideas no me da tiempo a llevarlas a cabo, simplemente son ideas que se quedan en un papel o se quedan en mi cabeza y ya está. Y claro, se quedan en el papel porque no tengo tiempo para todas y esta era una de ellas que hasta ahora se queda en el papel o incluso pues lo he comentado con gente y tal, pero nunca la había llegado a llevar a cabo, principalmente por miedo a que saliera bien y a que no me diera todo tiempo a todo, ¿no? Porque ya me ha pasado en otras épocas de mi vida que por intentar abarcar demasiado me acabo agobiando yo solo y proyectos que he empezado porque me apetece disfrutarlos, pues no los estoy disfrutando por el hecho de que eh, voy a las prisas. A sacar un capítulo más, un podcast más, o a sacar esta tarea de manera obligada y nos separamos de esa parte del disfrute, ¿no? Nos olvidamos el por qué realmente estoy haciendo esto. Entonces, me daba bastante miedo a que esto saliera bien, a empezar a tomármelo en serio y que de repente dejara de disfrutarlo, ¿no? Porque estaba demasiado ocupado. Entonces siempre me ponía la excusa de, no, ahora no es el momento porque estoy haciendo esta otra cosa,
o es que quiero lanzar primero esto, o no es el momento porque no tengo la infraestructura, o lo que sea. Al final, la realidad es que es cierto que me he montado una estructura guay, me lo he currado, no he empezado con lo básico, que lo básico podría ser coger el teléfono y ponerte a hablar, ¿no? Que es lo que podía haber hecho hace tiempo. Pero bueno, no, al final sí que he aprovechado otros recursos que ya tenía, como el micrófono, como el ordenador y tal, y he decidido montarlo de esta manera, que es con poder jugar mientras hablo. Tengo el OBS también aquí al lado que me graba todo. En un futuro lo podréis encontrar también en TikTok. Lo que pasa es que lo he intentado y no puedo hacer de momento directos a través de TikTok. O sí puedo. Acabo de caer en una cosa, que he cambiado hoy algo y a lo mejor sí que puedo. Bueno, en un futuro, cuando me lo habiliten y me dejen hacer directos, lo tendréis disponible y lo podréis ver también en TikTok, que yo creo que es una manera de llegar a más gente. Por el momento, como lo quiero hacer producto mínimo viable, no voy a estar sacando shorts y todo eso, pero sí que en directo pues va a ser sencillo. Aprovecho para comentaros dónde me podéis encontrar. Básicamente aquí en Twitch, que este es mi Twitch general, Pabloskis99. Pero luego he creado un canal de YouTube que se llama Lareira Podcast, Lareira Podcast, porque Lareira está ocupado, en el que de momento está vacío, porque tenía intención de hacer directos ahí también. Lo que pasa es que la música que voy a poner, por el momento, tiene copyright. Son canciones de Spotify que me gustan a mí, que escucho diario o lo que sea. Y como YouTube controla mucho el tema del copy y tal, pues de momento no lo voy a hacer por tema de problemas y van a ser más resubidos. Yo creo que intentaré subirlos. Si me los tira por copy, pues nada. Si quita la música, no sé, iré viendo qué hacer. Porque también otra opción es coger música de Epidemic Sound, que es algo que ya he pensado y que como lo utilizo para otros proyectos de trabajo, ya lo pago por ello y me sobra un espacio, digámoslo así, para anclar otros canales, y puede ser uno de estos. Por lo tanto, a lo mejor en futuros capítulos sean canciones sacadas de Epidemic Sound y que no me tenga problema de copyright, entonces pueda subirlos a YouTube. Pero bueno, que sepáis que el canal está ahí. Y luego lo voy a estar subiendo también a un canal de TikTok que tengo, que lo creé hace tiempo, donde hacía espirografía, que no sé si alguien lo conoce, pero son esas reglas que jugabas con ellas de pequeño, que tenía tu abuela por ahí perdidas de casa, que son unas reglas con un círculo, pones otro círculo dentro, con muchos agujeritos, pinchas en unos agujeros con un boli y empiezas a hacer como formas simétricas. Pues esas reglas se llama hacer espirografía, y empecé en esa cuenta a subir TikToks haciendo espirografía con música, cualquier música que estuviera de moda en ese momento. Y es cierto que conseguí seguidores, pero la tengo abandonada porque he dejado de hacer espirografía. Entonces se me ha ocurrido hacer directos en esa cuenta, que va a ser donde haga los directos en TikTok de Lareira, los haré ahí. Y luego además es posible que suba fragmentos. De momento, como os digo, lo quiero hacer producto mínimo viable, por lo tanto no me voy a liar a hacer directos, shorts, porque si me obligo a sacar X shorts a la semana, sé que no lo voy a cumplir por ponerme demasiados objetivos o demasiadas ideas. Entonces, de momento, va a ser puro directo y poco a poco iremos sacándolo por otros lados. Pero bueno, que sepáis que también estoy por ahí, por si queréis seguirme, y en el momento en el que empiece a subir contenido, pues lo podéis ver. De todas formas, lo avisaré por aquí. No sé cómo va a salir este podcast, pues justo lo estaba pensando, porque es la primera vez que hago un podcast o cualquier cosa hablando yo solo a cámara, porque ya he tenido varios podcasts, pero siempre ha sido con invitados o con compañeros. Por ejemplo, también tengo con Rubén, tengo Politalentos, pero mira, está Rubén por aquí. Muy buena, Rubén. Todavía no me he acostumbrado a todas las cosas a las que tengo que mirar. Por cierto, me he dado cuenta que me falta una cuarta pantalla para poder hacer directos. ¿Por qué? Porque tengo en la pantalla principal, esta de aquí, tengo el videojuego que quiero que estéis viendo. A la derecha tengo OBS, porque quiero comprobar que todo se esté escuchando bien cuando cambio de música. O sea, cuando silencio el micro, pongo la música, quiero que todo se escuche bien. A la izquierda, en la tercera pantalla, tengo Spotify, las canciones que voy a poner, y el chat de Twitch. ¿Qué pasa? Como las pantallas son chiquititas, está todo muy apiñado y se me monta una ventana encima de la otra, porque ya ni Windows me permite hacer las ventanas tan pequeñas. Entonces, perdonad si no te leo por el chat, intentaré mirarlo. Pero bueno, no sé qué estaba comentando. Precisamente esto, que no sé cómo saldrá, no sé si habrá momentos en los que me quede en blanco o no. Lo voy a llevar con total transparencia, en el sentido de que pues es la primera vez que grabo algo
en el que esté yo solo, en el que no haya un compañero como puede ser Rubén, que esté por aquí, que es mi otro compañero de podcast de Politalentos, que ahí estamos los dos charlando. Entonces, al ser conversación, si a uno de repente se queda así que no sabe qué idea decir, pues el otro tira del carro o lo que sea. Y el otro podcast que tuve hace bastante, que se llamaba Comencemos, eran invitados. Entonces, realmente yo hacía como un poco de entrevistador, pero sobre todo en ese podcast dejaba mucho hablar a la otra persona. Entonces, no había momentos en blanco, porque cuando el invitado dejaba de responder, pues yo se lanzaba otra pregunta y ya está, y luego yo me callaba. Entonces, si me quedo en blanco, lo siento, no sé cómo saldrá esto. Espero que bien y que os guste. Yo tengo bastantes ganas y muchas cosas que compartir. Hoy básicamente hablaremos un poquito del podcast y pondremos música. Y de hecho creo que es el momento ya de lanzar la primera canción, porque voy a reestructurar un poco mis ideas en la cabeza y pensar de qué hablamos exactamente, que tengo varias y no lo tengo claro. Así que la primera canción que voy a lanzar es una que es cortita, habla precisamente de la naturaleza y me parecía como muy guay para ser la primera canción de este podcast, que es así como íntimo, de estar sentado delante de la chimenea. Me hubiera encantado grabarlo delante de la chimenea, pero ya no estoy en una casa que tenga chimenea. Pero bueno, no pasa nada. Y nada, os la dejo y luego si no comentamos. En cuarentena, en una cabaña de madera, volver a España no es la idea. No hace falta, aquí sale el sol y nieva. Hay un sonido de río constante, unos pinos que rozan el cielo. Hay un espíritu del bosque, una princesa Mononoke, hay un bonjour monsieur, hay un vino caliente y una máquina del té, y no se ve mucha gente. Hacemos Macedonia, que pa' desayunar al lado. También tocamos guitarra al sol, porque gracias a Dios tenemos terraza, el tiempo es glorioso, la cosa está linda por aquí. Qué suerte que el mundo se frenó, ya le tocaba respirar, luego todo irá mejor de como iba. Qué suerte que el mundo se frenó, ya le tocaba respirar, luego todo irá mejor de como iba. Esa la cortamos para después, que se me ha colado la siguiente. Pero bueno, no pasa nada. Temas que vamos a tratar hoy, que estaba así pensándolo un poquillo. Básicamente, hoy principalmente, como os decía, quiero hablar un poco de qué va a ir el podcast. Y por ello os comento cosas un poco rutinarias. Tema nombre, ya lo sabéis, es La Areira. Le he estado dando muchas vueltas porque tenía otro que salió como en un TikTok y me hizo bastante gracia, pero a la vez no me terminaba como de... Era como... Cuadraba mucho porque se llamaba Mi Cabezona. Y me hacía gracia porque era como... En este podcast voy a hablar de todos los pensamientos, entonces el nombre propio decía era como la zona de mi cabeza, entonces era compartir todas aquellas cosas que pasaban por mi cabeza. Pero a la vez no me terminaba de sonar bonito y no me terminaba de convencer cómo sonaba al decirlo. Y luego la otra opción que tenía era La Areira, que era como... Pues esa palabra que nunca me quitaba de la cabeza, que como digo... No es más que... Es como si dijera chimenea y como si llamara chimenea a mi podcast. Pero como no me la quitaba nunca de la cabeza y estaba todo el rato ahí día sí, día también, y es una palabra que me gusta, además me parece bastante bonita, porque sí, que no hay ningún motivo, es de estas cosas pues, que te gustan y ya está. Pues al final lo he acabado llamando así. No sé si os gustará, os leo en comentarios o si no os gustará, pero es el nombre que se ha quedado. Y estoy contento con él. Así que bienvenidos a La Areira. Tema, duración. Ya me ha escrito el primer bot de mi historia de Twitch diciéndome que si quiero comprar viewers. Hoy no me voy a liar a banear gente o a eliminar mensajes o lo que sea. Así que ahí se queda. Me alegro que te guste Rubén La Areira.
Y nada, tema duración. No sé ni yo cuánto va a durar, porque va a depender mucho de cuánto se desarrollen mis ideas ese día. Me explico. Yo todos los días tengo pensamientos, algunos muchas veces se repiten, quiero decir, son cosas en las que pienso un día sí y al día siguiente también, o a los días, ¿no? Sobre todo en tema de temática. Pero hay días que los desarrollo más y hay días que los desarrollo menos. Me explico. Un mismo tema a veces te lleva a diferentes preguntas y hay días que me surgen más preguntas y que al intentar responderla me surgen otras nuevas preguntas y hay días que no, que simplemente como que llego a una respuesta y esa respuesta sacia mi inquietud de pensamiento y ya está, y se acaba el tema. Entonces, es cierto que no van a durar 5 minutos, quiero decir, pensaré varios para que no ocurra eso, pero sí que va a depender mucho de cómo vaya fluyendo, de cómo esté yo, y ya está. No me quiero obligar a que obligatoriamente dure X tiempo, porque no quiero obligarme a nada en este podcast. Quiero que todo sea muy fluido y que vaya surgiendo como venga. Y esto lo uno con ¿cada cuánto publicaré? Pues os digo lo mismo, no lo sé. Como quiero que sea un podcast que sea un poco según lo que me vaya viniendo, no quiero ser repetitivo, pero tampoco me quiero obligar a hablar de hoy voy a hablar obligatoriamente de esto, aunque no sea un tema que tenga por la cabeza, pues va a depender de cómo esté ese día y no sé cómo explicarlo, pero tengo que estar en un mood, como se dice ahora, en una sensación de día muy concreto. Entonces, sí que es cierto que casi todas las noches estoy en esa sensación, porque yo todas las noches me salgo a dar un paseo y ese momento mío de paseo es el de pensar, el de dejar que la cabeza fluya, que toda preocupación o pensamiento que tengas salga ahí y no salga lo típico cuando apoyas la cabeza a la almohada, que luego te vienen todos los pensamientos y no puedes dormir, que eso creo que es algo que le ocurre a muchísima gente. Yo para evitar eso empecé a darme paseos y cuando no me doy un paseo me tomo un colacao, mi colacao nocturno, que es exactamente para lo mismo, para dejar mi cabeza pensar, y lo único que hago es ponerme música y andar o tomar un colacao. Y es precisamente lo mismo que voy a hacer aquí. Poner música y charlar de sus pensamientos. Como no me podéis leer la mente de momento, o eso creo, en vez de simplemente pensarlo para mí, pues lo compartiré aquí con vosotros. Y los temas que hablaremos, tengo ya unos cuantos pensados, temas recurrentes que me vienen a la cabeza. Por ejemplo, os lanzo uno. Anoche pensaba en por qué nos sentimos tan solos en esta nueva sociedad. Me explico. Creo que ahora mucha gente se siente sola, sobre todo gente joven, y además no sabe parar. En el sentido de que cuando evitan parar y estarse quietos, porque cuando paran es un momento de reflexión y de pensar y como que no afrontan a ello. Entonces ayer me hice muchísimas preguntas sobre ello y además se las pregunté como que charlaba con ChatGPT, que es como otro de los temas que tengo, por ejemplo, cómo lo uso. Como veréis, no todos siempre van a ser como temas filosóficos o reflexivos, sino también van a ser curiosidades que hago en mi día a día, reflexiones a las que voy llegando, por ejemplo, los experimentos que estoy haciendo ahora mismo con ChatGPT, porque se pueden considerar experimentos, estoy haciendo muchas pruebas con él. Entonces son todo cosas que voy a ir comentando por aquí, básicamente compartiendo toda mi cabeza. Esa es la idea. Y poco más que comentaros de este podcast, la verdad. Eso quiero decir de la estructura. Si tenéis alguna pregunta, dejármelas en comentarios y las respondo encantado. Pero básicamente lo típico de nombre, duración y cuántas veces se va a publicar y dónde lo podéis encontrar, creo que ya lo he dicho. Así que, bueno, no, se me ha olvidado una cosa. En formato audio lo podéis encontrar dentro de la Última Frontera Radio, que es la productora que lleva Rubén, el que he comentado ya tantas veces. Y se va a encargar el de subirlo, lo vamos a tener ahí y de momento va a estar únicamente ahí. ¿Qué quiero decir únicamente? Dentro de la Última Frontera Radio se sube a todas las plataformas de audio que podéis imaginar. Spotify, aunque ahí habrá complicaciones por el tema de copyright, pero se intenta. Y luego todas las más que hay. iVoox, que es la principal, y todas las demás que ya, si soy sincero, se me olvidan. Porque la que me viene siempre a la mente es Google Podcast, pero ya no existe. Entonces, si lo queréis escuchar en plataforma de audio, lo tenéis. Y si no, me avisáis y siempre se puede mirar. Pero estará también. Estamos tanto en audio como en imagen. Dicho esto, voy a lanzaros la segunda canción. Por cierto, habrá como unas 3 o 4 canciones por podcast. Y ya empezamos a entrar un poco en meollo, que hasta ahora tampoco he dicho gran cosa. Y tratamos algún tema de estos reflexivos que tengo yo en la cabeza.
estás viviendo la vida que no querías que viviese. Dime cómo se siente dejarse llevar por la corriente. Yeah. Y ahora sales todos los días, no te importa el día, ni la vía, ni la compañía. Dime todo lo que harías por una respuesta mía. Yeah. Y ahora te sabes todas las canciones que dijiste que ni harías. Y ya no sabes qué hacer, no te acuerdas de mi piel. Te mudaste de la tuya como una serpiente. Tan perdido estabas, mírame, cara a cara. Cambias cada vez que hablas y eso que no te callas. Me da pena por ti, espero que te encuentres. Es un proceso, chico, sé paciente. Va pasando el tiempo, baby, yo ya no te encuentro, yo ya no te encuentro. Dime, te sigues reconociendo. Va pasando el tiempo, baby, yo ya no te encuentro, yo ya no te encuentro. Y creo que cada vez te pareces más a ellos. Cambia el color de tu pelo, vistes camuflaje sin saberlo. Va pasando el tiempo, baby, yo ya no te encuentro, yo ya no te encuentro. Dime, te sigues reconociendo. Va pasando el tiempo, baby, yo ya no te encuentro, yo ya no te encuentro. Baby, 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 baby. Baby, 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 baby. Baby, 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 baby. Bueno, por cierto, que antes no os he dicho la canción que estaba escuchando. Era la de La Princesa Mononoke de mi hermano y yo, que no conozco para nada el grupo. Esto es la anterior, ¿vale? La primera que ha sonado. Que no conozco para nada el grupo, pero de repente me salió. Y además me hizo mucha gracia la casualidad porque salió cuando, al poco de ir yo a ver al cine otra vez, la de La Princesa Mononoke, que no la había visto nunca y la están poniendo ahora en el cine. Bueno, creo la han puesto ya. Están poniendo todas las Estudio Ghibli en el cine de nuevo. Y fui a verla y la verdad es que me gustó bastante. Pero sobre todo me hizo mucha gracia que poco después me saliera una canción que se titulara exactamente igual que la película. Y luego además, como os decía, pues habla un poco precisamente como... La canción es una descripción de un sitio en el que se encuentra lo que suponemos que es el cantante. Y es precisamente como ese sitio ideal de la cabaña en el campo. Ideal si te gusta esto, claro. En el campo, tranquilamente, con una terraza, te sales a tocar la guitarra, comenta y tal. Entonces es precisamente como el contexto en el que me imagino este podcast y en el que... me gustaría transmitir en el que estamos, aunque no sea cierto, pero en el que me gustaría transmitir que estamos. Entonces, por eso he decidido abrir con esa. Y esta, que es de Lina de Sol, y se llama Serpientes, el último tema que ha sacado, esta artista, que hay gente que la conoce porque se presentó a Operación Triunfo y pasó la primera fase de prueba, en esta en la que hay colas enormes por todas las ciudades y hay gente que va a cantar a los jueces y le dicen si sí o si no, y si es un sí le dan la pegatina. Pues Lina pasó esta primera fase, pero luego no pasó la primera gala, la gala 0, en la que ya se decide quién va a entrar, lo que es como a la casa de Operación Triunfo o no. Y hubo
entre comillas, mucho revuelo porque a mucha gente, sobre todo pues de TikTok y tal, le gustó mucho cómo canta y no entró. Entonces, claro, hubo un poco de disputa de por qué ella no había entrado. Y yo la verdad es que no la conocía por eso, porque no soy muy seguidor de Operación Triunfo. Sí que es cierto que luego de esa edición escuché algunas o vi algunas galas, pero las últimas. Pero me salió por TikTok y por Instagram y la verdad es que me gustó bastante y llevo 3 semanas así escuchándola. Y bueno, de hecho fui a un concierto suyo porque estaban súper baratas las entradas y me apetecía. Y la verdad es que me gusta bastante, os la recomiendo. Tiene apenas 6 canciones, bueno, 5 y una en colaboración. Pero últimamente la tengo en bucle y bueno, ya me aprendo todas sus canciones de escucharlas. Y precisamente uno de los temas que vengo a hablar hoy es la música, que me llama mucho la atención porque pensando en estos días que estoy escuchando como varias canciones en bucle, me llama la atención de qué depende que una canción nos canse o la podemos escuchar en bucle muchas veces y no nos canse. Me explico. A mí me ha ocurrido con canciones que me han gustado mucho, las he escuchado muchas veces, pero al cabo de una semana, 2 semanas, un mes, el tiempo que sea, te acabas quemando de ellas. Y ya las has escuchado tantas veces que ya dices, basta. Y luego incluso, como te la vuelvan a poner en un corto periodo de tiempo después de que te haya ocurrido eso, no la quieres escuchar. En cambio, hay otras, como me está ocurriendo a mí con estas, es cierto que de momento llevo 3 semanas, tampoco es tantísimo tiempo, pero que a pesar de que las habré escuchado decenas de veces, de hecho, si contáramos todas las canciones que tiene y no una en concreto, deben rondar ya las cientos, no me canso. Y creo que va muy hilado con la sensación que te transmite la música. Y creo que es una de las maravillas que tiene la música en general, sea el tipo que sea y sea esté escrita como esté, sea acústica, cantada, solo instrumental, da igual, que toda música transmite algo y siempre lo relacionamos con algo. Sea la música que te tranquiliza, la música que te anima, la que te pones para estar por casa, la que te pones para limpiar, la que te pones de fiesta o el contexto que sea. Pero creo que como transmite emociones de una manera tan fuerte y sobre todo la relacionamos con X momentos, según esa relación nos podemos cansar antes o no de una canción. También creo que depende mucho de cómo esté hecha la canción, porque si es una canción con una instrumental muy repetitiva o letra muy repetitiva o en general que a lo largo de la canción se repitan ciertos conceptos, creo que claro, te puedes cansar antes. En cambio, si es una más larga o más enrevesada o más trabajada, si se puede decir así, creo que ese momento de cansancio se prolonga más en el tiempo. Pero la verdad es que pensándolo, la música me acompaña en mi vida durante todos los días, a todas horas. Quiero decir, en el Growth de Spotify, esto el resumen que te sale a final de año o a principio de año de cuánta música has escuchado a lo largo del año anterior. Este año he estado más de 65.000 horas, me parece, escuchadas en Spotify. Y eso que utilizo más plataformas aparte de Spotify, porque Spotify es la que suelo escuchar cuando estoy fuera de casa. Es cierto que ahora en casa estoy usando mucho más, pero antes usaba YouTube. A lo que quiero decir es que a eso se le suman más horas. Y me he dado cuenta que voy todo el día con música. Y a veces me pregunto el por qué. Porque me pregunto mucho el por qué. Parezco un niño en ese sentido, de porque me gusta mucho preguntarme el porqué de las cosas. Y un día hablaremos sobre eso porque es un tema que me parece bastante interesante. Porque a mí me parece muy bueno preguntarse el porqué de las cosas y no dar todo por hecho o simplemente dejarlas pasar. Creo que hay una línea fina entre pasarse de preguntas, aunque sea a ti mismo, y quedarse corto, que creo que es donde está la mayoría de la sociedad, que no se preguntan nada y damos muchas cosas por hecho. Y para mi opinión personal, que por cierto en este podcast trataremos todo opinión personal, muchas de las cosas no estarán fundamentadas en datos, sino será más mi creencia, por eso he dicho que voy a compartir mis pensamientos y ya está. Bajo mi punto de vista, el no preguntarte el porqué de las cosas y el no cuestionarlas nos puede llevar a más cosas negativas que positivas. Pero eso es un tema que creo que es largo y extendido y que hablaremos un día tranquilamente. Pero hablando de la música, es eso. Me he dado cuenta que me acompaña siempre a todos lados y pensando el porqué, por un lado pienso en que es porque me ayuda mucho a llevarte por emociones y por lo tanto la puedes llevar hacia la emoción que tú quieras. Quiero decir, si estás en un momento en el que pues son las... iba a decir madrugar, iba a decir las 10 de la mañana,
Pero son las 10 de la mañana, que es a la hora que me levanto yo, y a mí que me cuesta mucho levantarme porque soy muy perro para eso, para comenzar el día. Pues si son las 10 de la mañana, este día es que se te pegan las sábanas y no te apetece levantarte y, y coges, te pones una canción que sabes que te anima y de repente te pone la energía a 100, pues al final ya has como incentivado tú a tener esa emoción o ese sentimiento, ¿no? Entonces creo que la música es algo que nos permite llevarnos por sentimientos hacia el que queramos en concreto. Eso también a veces es malo, o lo podemos utilizar de mala manera, como todo, porque estoy seguro que a más de uno le ha pasado de estar en un momento tristón, ponerse música triste, y es un ciclo vicioso porque no sales de ese momento tristón. Pero bueno, tampoco viene mal de vez en cuando echar una lloradita y seguir para adelante, ¿no? O regocijarse un poco en esos sentimientos. Pero por un lado creo que es eso, porque es una manera muy útil para mí de llevarme hacia los sentimientos que me apetecen, o más que sentimientos, emociones que me apetecen en cada momento. Pero a veces también me pregunto, y creo que es aquí el gran tema que trataremos creo que varias veces en el podcast, y es si también es porque no sabemos estar en silencio. Es algo que me pregunto muchas veces y uno de los grandes temas que pienso, porque al final es un tema al que otros muchos pensamientos acaban llevándome a él. Y ya lo veréis. Pero básicamente es el no saber estar solo, o el no saber aburrirse, o el no saber estar en silencio. Son temas muy parecidos que iremos poco a poco desarrollando. Pero es algo que me pregunto bastante porque, por ejemplo, mi abuela paterna no escucha música. Y cuando estoy con ella, y a veces que nos vamos al pueblo juntos y paso días con ella y tal, me doy cuenta que no escucha nada, y de hecho incluso que si yo pongo música, a veces le agobia el que haya ruido constante durante tanto tiempo. Aunque sea música, aunque sean canciones y no sea un ruido blanco o un ruido molesto, ¿no? Pero es como que le gusta estar mucho en silencio con sí misma. Y creo que es algo que ha ido cambiando con el tiempo, y que yo conozco mucha más gente que se pone música que no. Entonces me surge la duda de si es malo ponerse música siempre y evitar esos momentos de pensamiento o no. Porque, por ejemplo, incluso yo, esos momentos que os he comentado antes que me reservo para usarlos para mí y para sacar los pensamientos y tal, también me pongo música. Entonces, ¿es algo contraproducente el estar poniéndome música para pensar? ¿O no tiene por qué y puede ser algo, como yo considero que me ayuda en esos momentos, que es que aunque está la música de fondo puesta, me permite también incluso llegar a pensamientos y ayudarme a distraer la mente? ¿Por qué? Porque al final estás disfrutando de la música, no estás pensando en las cosas diarias y... O sí, pero... ¿Cómo explico esto? Cuando yo escucho música por las noches con los paseos, es una herramienta que a mí me ayuda a que cuando viene un pensamiento no me molesta y me permite pensar en él tranquilamente, pero a la vez, si es un pensamiento recurrente o que no quiero tener, por ejemplo, imagínate, estoy dándome un paseo y no quiero estar pensando ya en el trabajo y en lo que tengo que hacer. Ya sé que tengo que hacer estas cosas y ya lo tengo claro. Pero en ese punto en el que empiezas a entrar en bucle, decir, tengo que hacer esto, no lo he hecho, a ver cómo organizo mañana, a ver si lo hago, no lo hago, lo vuelvo a postergar otra vez, esos pensamientos recurrentes que entras en bucle que no te llevan a ningún lado, creo que la música en mi caso me ayuda bastante para coger y ayudarme a decir, bueno, esto ya lo he pensado, vamos a dejarlo ahí y mañana seguimos con ello y lo solucionamos. Pero pensarle y darle vueltas sin hacer nada no sirve de nada. Entonces, como esa herramienta para evadirme durante un momento y quitarme ese pensamiento de la cabeza, que luego vienen otros, pero es como casi una forma de meditación de decir, vale, he escuchado este pensamiento, ya tengo claro, ya sé lo que tengo que hacer, pasemos al siguiente, no nos quedemos aquí atascados. Que creo que es algo que nos ocurre mucho y que hoy en día en el que... Me están saliendo como todos los temas hoy que tengo pensados, porque ahora iba a introducir justo hoy en día que la salud mental, aunque estamos en la época en la que más hablamos de ella, creo que también estamos en una época en la que mucha gente tenemos problemas de salud mental, y me incluyo porque los he tenido en algún momento de mi vida. Me he perdido del todo lo que iba a decir. Pero del todo. Bueno, pues nada, pues ya lo siento, pero porque, bueno, básicamente esto es un tema del que hablaremos porque tengo muchas cosas que comentar. Precisamente anoche durante la hora y media de paseo que me di, que ayer no sé cuántos kilómetros me hice, pero estuve andando durante una hora y media, estuve todo el rato pensando en la salud mental en la actualidad, en los jóvenes, en si sabemos estar solos
el silencio, si es bueno saberlo o si no hay que obligarnos y todos estos temas. Que hoy no estoy en el mood para sacarlos, pero que anoche llegué a muchas reflexiones y muchas preguntas. Sobre todo, muchas veces llego a más preguntas que respuestas. Pero es para lo que doy paseos, quiero decir, ya está. No busco respuestas a todo porque no todo tiene respuestas. Es como filosofeo en mi cabeza, básicamente. Y como se me ha olvidado lo que os iba a decir, y del tema de la música no tengo mucho más que deciros, más allá de que os recomiendo escuchar música, de que os invito a dejar en comentarios música que escuchéis o música que queráis que ponga en el podcast, porque al cabo del tiempo me acabaré... No creo que nunca se me acabe la música, porque como os digo, escucho mucho. De hecho, el año pasado, según Spotify, escuché más de 1000 artistas. Yo no sé de dónde salen tantos, pero por lo visto escuché más de 1000 artistas diferentes, claramente. Entonces no creo que nunca se me acabe, pero sí que, por supuesto, acepto solicitudes de música que queráis que ponga o de artistas que queréis que ponga, si no queréis canciones en concreto. Y luego, además, en Spotify he creado una playlist que se llama La Areira, igual que el podcast, donde ahí voy a ir dejando todas las canciones que ponga. Aparte de que, como veréis, lo podéis ver aquí. Claro, si pongo el ratón debajo no lo veis, pero este triangulito, este rectángulo de aquí es la música que está sonando en directo o la que ha sonado antes, ¿vale? Ahora pone que no hay nada. Se ha debido rayar porque normalmente te deja puesta la que está en pausa, pero pone que no hay nada. Pero mientras está sonando lo podéis ver aquí abajo para que sepáis el título del artista y todo eso y tal, que es algo que he implementado que me gusta bastante cómo queda. Pero a lo que voy es, en esa playlist de La Areira podéis encontrar todas las que ya han sonado en el podcast. Y luego hay otra que se llama La Areira Hoy, que si encontráis la de La Areira, pues buscarla en mi perfil. De todas formas, mi perfil en Spotify es Pavlovsky, sin la S que hay en Twitch. Y ahí podéis encontrar todas en mi perfil. Pero he creado dos. Una donde están todas, que es la de La Areira, todas las que han sonado. Y otra que se llama... ¿cómo la he llamado? La Areira Pendientes, ¿puede ser? Uy. Me ha saltado mis reflexiones con ChatGPT, que es otro tema que ya hablaremos. Pero la de Ideas La Areira es donde voy dejando la música que quiero poner en un futuro. Porque, claro, como escucho muchas canciones, a veces mientras estoy dando un paseo y caigo en que esta canción me gustaría poner en el podcast, entonces las voy a ir guardando ahí. Por lo tanto, en resumen, que me he enrollado y os puedo hacer un lío. En la de La Areira normal van a estar las que ya han sonado y en la de Ideas La Areira las que van a sonar en un futuro. Y ahí puedo ir añadiendo todas las que me comentéis, que me dejéis por comentarios o en directo aquí en Twitch y luego las reviso y las apunto o lo que sea. Dicho esto, os pongo la siguiente canción, que es de Dani Martín del nuevo disco que ha sacado. Pregunto, ¿ya quieres hacer el amor conmigo? Me contesta que quiere escucharlo bajito al oído. Morena, me pones enfermo con esas fotitos. Te escribo privados y siempre los dejas en visto. ¿Qué puedo hacer para que un santo día me hagas caso y me dejes que pase a buscarte y juntar los ombligos? Me vuelves puto loco, tu cara de angelito. Te pareces a Rosalía y yo al cantante de Cupido. Me vuelves puto loco, me contestas cada siglo. Que sepas que voy a escribirme con las de cariño. Ya no se va a los bares a ligar, ahora se hace por Instagram. Si has recibido like en foto antigua, te toca darle igual. Y ahora te mando un MD y seguidito soñaré que me contestas que te mueres de ganas de hacerlo conmigo y que llegue un melocotón y dos corazoncitos. Me vuelves puto loco, tu cara de angelito. Te pareces a Rosalía y yo al cantante de Cupido. Me vuelves puto loco, me contestas cada siglo. Que sepas que voy a escribirme con las de cariño.
y me dejes que pase a buscarte y que seas mi novia y saltar al vacío. Me vuelves puto loco, tu cara de angelito, te pareces a Rosalía y yo al cantante de Cupido. Me vuelves puto loco, me contestas cada siglo, que sepas que voy a escribirme con las de cariño. Me vuelves puto loco, me vuelves puto loco, me vuelves puto loco. Pues espero que os haya gustado. Era la de Me vuelves puto loco, como dice la propia canción. Se llama así el título. Y es una de esas canciones que igual me salió en Spotify recomendada, luego me escuché el disco entero de Dani Martín, y esta junto a la de Novedades Viernes, creo que se llama, son de esas que te pones en el coche o en la ducha cuando te quieres animar y cantas a pleno pulmón. Pues esa es una de esas que últimamente son las que me ayudan a animarme y que me la sé de memoria ya y pues eso, la cantas a pleno pulmón, sea en la ducha o en el coche o ahora mientras estaba el micro silenciado, porque no recomiendo escucharme cantar. No tengo una voz bonita ni cuando canto como para cantaros aquí en directo, pero son de esas que últimamente pues me suben el ánimo y me ayudan a comenzar bien el día, como os comentaba antes. Y la verdad es que hoy no me quiero alargar mucho más, porque principalmente este primer capítulo lo he hecho principalmente para lanzarlo ya, para quitarme esa excusa de no empezarlo, de ya hablaré después o lo que sea o tal. Hoy ha sido como, venga, lo lanzo ya y toca hacerlo. Y era principalmente para comentaros un poco de qué va a ir todo, comentar algunas cosas que se me pasaran por la cabeza, pero tampoco tenía un tema en concreto específico del que hablar durante largo y tendido. Entonces, básicamente, comentaros alguna cosilla más. Por ejemplo, me he acordado ahora que tengo que revisar qué tal se escucha el cambio de música, porque estoy utilizando una tablet para hacer toda la parte del Stream Deck. Y aunque me mola mucho porque tenía claro que quería tener como reguladores de volumen que fueran deslizables. No quería un mute y ya está. Y me he dado cuenta durante el directo, aunque estuve haciendo pruebas, que resulta que el último cacho, aunque yo lo haga despacito, en OBS los últimos renglones lo hace de golpe. Entonces no sé si está entrando de golpe la música o se va de golpe. Pero bueno, lo miraré. Y por cierto, os lo recomiendo bastante esta manera de utilizar el Stream Deck con una tablet. Yo me estaba buscando, de hecho Rubén lo sabe, estoy hablando con él, algo que fuera externo para controlar los volúmenes y todo eso y tal. Pero lo estoy haciendo con la tablet y me ha impresionado todo lo que se puede poner y lo que me gusta, lo cómodo que estoy. Además puedo controlar el micrófono, todo, no sé, estoy contento. Así que nada, os iba a decir algo, se me ha olvidado. Esto me pasa bastante, que se me ocurren ideas, me pongo a hablar de otra cosa y luego se me van. Así que si me viene me la apunto para el próximo podcast. Y como no me acuerdo, voy a despedir ya por aquí hoy el podcast. Creo que 45 minutos que se me han pasado volando está bastante bien para el primero. Así que nada, espero que os haya gustado. Suscribiros a Twitch si lo veis esto en Twitch, o si no lo veis, suscribiros ahí para que os notifique cuando estoy en directo, porque de momento no va a haber unos horarios específicos. Entonces no os puedo decir nos vemos el próximo día hasta ahora, así que si os suscribís os avisará y así lo podéis ver en directo. Y a todo el resto de plataformas, que lo podéis encontrar como Lareira y en formato audio dentro del canal de La Última Frontera Radio, y lo podréis encontrar, pues también suscribiros para si no lo podéis escuchar en directo, pues podéis escucharlo en diferido, o si queréis volver a entrar, pues escucharlo cuando queráis, pues si lo queréis escuchar 5 veces, que bienvenido sea todas las veces que queráis. Así que dicho esto, me voy a despedir con una canción que es un poco más tranquilita, no es tan animada como esta que acabamos de escuchar, pero que también me sube el ánimo, sobre todo estos momentos en los que estás, no para empezar el día, sino que estás un poquillo más de bajona, estos días que estás con mantita o lo que sea tal y te apetece sonreír un rato. Esa es la palabra, es una de estas canciones que me sacan una sonrisa y que me gusta bastante. Así que es de Xavier o Javier Ruth. Y nada, bueno, lo tenéis aquí de todas formas. Y os lo dejo con esto y con esto me despido. Así que nada, un abrazo muy grande, nos escuchamos en el próximo podcast y adiós.
Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Breathe in the air, set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone, a brand new moon and brand new sun. Follow the sun, the direction of the birds, the direction of love. Breathe in the air, cherish this moment, cherish this breath. Tomorrow's a new day for everyone, a brand new moon, brand new sun. When you feel life coming down on you like a heavy weight, when you feel this crazy society adding to the strain, take a stroll to the nearest water's edge. Remember your place. Many moons have risen and fallen long before you came. So which way is the wind blowing? And what does your heart say? Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done.